Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, Mayor Leni Robredo haloy na subot na kapagdesisyon sa isyu kang 2028 presidential election. Higot na seguridad sa mga lugar na bibisitaw ni Presidente Bongbong Marcos ngayon aga sa naga, asahan na. Dokumento kang loteng pinagdunar para sa lilipatan kang Police Station No. 3 kang Naga City Police Office, nag-aagi na subuot sa proseso. Send-off ceremony ka mga atleta kang Naga para sa Palarong Bicol 2026. Dagos ngunya na aldaw. Uyan mga bareta, saldo na ini. Ako po si Cristina Valenzuela. Higot na seguridad ngunyan ang nakalatag sa syudad ni Naga. Uli kan nakatalaan na pag-abot ni Presidente Bongbong Marcos para panginotan ang launching kan Oplan kontrabaha. Tulong location ang nakatalaan na bisitahon kang Presidente Nguinaudto. Kabali man sa hihilingon kay ni, iyo ang pinaglinigan na Sagup Creek asin ang pag-inspeksyon sa Jose M. Robredo Coliseum na kabali sa pinagigibong evacuation center sa panahon na igwang makusog na bagyo ang nag-aagis sa Kabikolan. Mientras tanto, daiman direktang pinagsimbag ni Naga City Mayor Leni Robredo ang kaputan kung dai na talaga siya makandidato sa pagkapresidente kan Pilipinas sa 2028. Presidential election sa Tahaw, kan pirming pagsambit kan sa iyang pangaran matapos mag-anunsyar si Vice President Sara Duterte na makandidato sa pagkapresidente. Sa interview kasuodma, sinabi ni Mayor Robredo na haloy na subot siyang nakadesisyon asin habo niyang madistract sa trabaho bilang alkalde kan syudad ni Naga. Ang nagsasabi ba kay sa kuya, dapat kayo ngayon mag-decide na. So ang permi ko simbag, haloy na ako nakadecide. So ako, sarap pamang ka. So ako lang habo kong mad-distract. Takadakol kitang trabaho. In fact, makakasabi si mga staff digdi na everyday, ang nare-receive ng invitations for speaking engagements outside. Hadakol na maray. And uniform na ang simbagta. Uniform ang simbagta na regrets dahil di man nga ni ako pwede magparahali. So kung naghahali ako, pero may siyang konektado sa Naga. Iyan ang policy mi. Kung di man lang konektado sa Naga, data i-accept. So halimbawa, sa Monday, may imbitasyon ng Malacanang, maduman ako dahil DepEd event ini. Ito ning pirmahan kang pag-download kang kwarta ng classrooms. Siyempre, di kita pwede absent. Pero only because, bako man sa maya akong pakiaram. Pero may obligasyon ako eh. May obligasyon ako digdi. Garo, ang iba, garo inaano din ako na natapos na ngayon si 2022, may na ngayon pakiaram sa bansa. Bako man yan. Pero si ginigibo ko yan, I think, para man ini sa bansa. Takon mapahiling ta digdi sa nagang kaya man sa local government ayuson. Di, takula man ining contribution. Sa hiling kumayo man sa dit na contribution, gabos sa ginigibo ta. May say-say man. Padagos sa mga bareta, dokumento kang lote sa paglilipatan kan Police Station No. 3 na yaon sa Barangay Peña Francia, pinoproseso na. Uyan sa Kuyang Report. Nasa proseso pangunyan ang mga dokumentong kaipuhan kan Naga City Police Station 3 para sa loteng tutugdukan kan sa indang bagong opisina. Susug ki OIC Station Commander Police Captain Anthony Bueza na inspeksyon na kan nakaaging Webes kan Public Safety Office as in LGU Naga ang loteng pinagdunar kan Barangay Bagong Bayan Sur. Kasunod kay ni, ire-request man ni Police Captain Bueza na bisitahon kan Police Regional Office 5 ang nasabing lote para masiguro kung pasado ini sa standard kan PNP. Sir, kasi saro yan sa FF1. On the process pa si itong mga documents on the process. Pero kadaklan ng mga documents na kaya naman na proseso na, pero may dikit na lang na tawag kaniya parang dadagdag. Pero man nga ni si si Sir Nagumba, and then sa mga sa LGU, so hilingan nila survey na kasugma. And then ma-request mo kami sa Pro5 na i-survey man nila ulit kung pasok duman sa nila sa itong standard. Dagdag pa ni Police Captain Bueza, halat na lang kan sa indang istasyon na ma-turn over sa Police Station 3 ang mga dokumento kan lote
para makapag-allocate na nin budget ang PNP para sa construction kan nasabing building. Makumpleto lang sa mga documents. Kasi sa PNP may mga requirements inda na kaipuhan kumbaga makumpleto. Pag may daga na, ang mapag-ipo kayan is PNP na kang buong building. Mientras tanto, sa oras na mahaman ang bagong building kang Police Station 3, ang lumang Police Station Unit ang gigibo na opisina kan Tourist Police. Ulit na kaipuhan man giraray ang presensya kan mga pulis sa nasabing lugar para sa seguridad kan publiko. Ang magiging proposal kaniyo is siguro maging tourist police siya kasi di na pwede magdagdag pang another police station. So magiging tourist police ini kasi kuya ni siya ining university built pa gani. So kaya po manggaregli yun police station. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Sa ibang bareta, mga nagkukuha kang Naga City Scholarship Application, padagos na dinadagsa kan mga estudyante na makolehiyo. Ang detalye sa report ni Christine Reyes. Nagpuon na kan bulan ng Enero ang pagkuha ng application form kan mga estudyante sa kolehiyo para sa Naga City Scholarship para sa taong 2026. Padagos man nunyan ang nagkukuha ng application form asin nagpapasa ng mga requirements araw kan report card, income kan mga magurang asin iba pa. Susog kay Mr. Delphine Aguilar, Secretariat Head ka Scholarship Program kan Education, Scholarship and Sports Office, abot sa March 31 lang ang pagsumiter kasi ng mga application form. Ang sunod na proseso digdi, iyong pag-check kung si isa ang mga qualified na estudyante na mag-take ng scholarship examination na gigibon sa bulan ng Mayo. Nagpuuna po kita, yearly nagpupun po ang application ta po January. Usually second week or third week. Tapos malas po yan hanggang March 31. So basically mga more than 2 months ang application period. Tapos pagkatapos po kang deadline, March 31, we go into consolidation of all the application forms in preparation for the release of the qualified applicants to take the examination, qualifying examination, which happens on May. Maski sa luwas kang syudad din Naga nag-eskwela, basta residente kang syudad, pwede man mag-avail ka na sabing scholarship. Magduman sa nasa opisina kan ESO kung may iba pang kahapotan. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Cancer Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, para mas sadaing makakapasar sa scholarship examination, pwede pa masindang mag-avail ng ibang educational assistant na pinagtatao kang Education Scholarship and Sports Office. Susog kay Mr. Delphine Aguilar, maski halangkaw ang nakukuha sa scholarship kumpara sa educational assistant, dakulang tabang mangirari ini sa mga nangangaipo. Pag day po nakapasa, day man po nangangalugan na day na po pwede mag-apply giraray the following year. So unlimited po unless na sa age, may age limit po kita, dapat 25 below, 20 years old. 25 years old, sorry. So pag nag-26 na siya, then po siya pwede mag-apply. So next year, ba day siya nakapasa ngayon, pwede pa po. Now, kung day po makapasa, usually ang ginigiboy po, igwapan po kitang other programs or assistance na pigtatao. Igwa po kitang inaapod na educational or financial assistance program. Pigo-offer ta po sa hindi ito. Although minimal lang po nakukuha ninda as compared duman sa makukuha ninda sa scholarship grants. Ini pong educational assistance maximum of 5,000 pesos po ang makuha ninda. Bagong Chief of Police kang Camaligan, Camarines Sur, nakatutok sa kampanya kontra illegal na droga asin pagmantener kang seguridad. Uyang sa kuyang report. Ngunya na bago ang Chief of Police kang Camaligan Municipal Police Station matapos ipasunod ni Police Colonel Virgilio Olala Jr., dating Provincial Director kan PNP Camarines Sur, ang reshuffle o paglipat pwesto kan nagkakaperang Chief of Police sa probinsya. Sinabi ni Acting Chief of Police Police Captain Nino Luzon na dakula ang pagkakaiba kan banwaan kang Camaligan Camarines Sur kumpara sa iyang mga nainot na assignment sa Garcia Torrena asin San Jose, Camarines Sur. Hulitaan Camaligan harani sa syudad ng Naga, posible ining maging entrance o exit point kan mga personang may intensyong maggibo ng krimen. Huli ka ini, higot na pagbabantay para sa seguridad kan banwaan ang sa iyang direktiba sa iyang mga personahe. Ano po, dakula ang pagkakaiba kang
po sa Kamaligan, sa previous na hinalian ko, kagaya ng Garchi at San Jose. Dito po sa Kamaligan, malapit sa Naga, adjacent municipality ng Naga. Pwedeng ito ang exit entry ng mga masamang loob. Kaya doble kung sa doble ang amin ditong pagbabantay ng seguridad. Alagad sa ngunyan, nakatutok sinda sa paglaban sa illegal na droga. Para magibo ini, plano kan PNP Kamaligan na pakusugon ang Barangay Intelligence Network o BIN. Magkondusyonin 24 oras na patrolya sa mga boundary kan banwaan, asin urug na papusugon ang relasyon kan pulis sa komunidad. Anohin namin yung sa Barangay Intelligence Network, sa BIN, papalakasin namin yon para maano yung illegal na droga. Yun ang marching order sa amin dito. Pangalawa, yung ng police, peace and order sa law enforcement, pagpapatrolya gabi-gabi, 24/7 sa daan, lalo na sa mga katabing munisipyo, sa mga boundary. And then, sa pa rin ma'am, yung sa Police Community Relations, sa PCR, papalakasin din namin yun, lalo na sa barangay visitation. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, antes malipat si Police Captain Rick Rehinales sa Goa Municipal Police Station, nasa proseso na kan drug clearing operation ang Kamaligan, Camarines Sur, na ipapadagos man ngunyan kang bagong acting chief of police na si Police Captain Nino Luzon. Sabi kang opisyal, luway-luway na uubusan kan PNP Kamaligan ang mga drug personalities sa banwaan sa paagi ng mga drug bypass operations. Maano yung Kamaligan as drug-free municipality, anohin namin, ipupus namin yun. Pero sa ngayon, inuunti-unti nga namin yung drug operation. Padagos sa mga bareta, matapos na marilib sa pwesto ang mga opisyal sa Camarines Sur Police Provincial Office, ulisa na sa abalang pagsumiter ng report sa PNP Regional Command. Permi man subot, pinagpapagiramdom sa mga meetings ang mapadapit sa pagsunod sa tamang oras kan pagpapaabot ng report. Urog na kun mga darakulang insidente. Susog ki Police Captain Liza Jane Alteza, sinusunod subot ninda ang protocol na enot mapaabot ni sketch report sa PNP Provincial Office na iyuman ang nagpapadala sa PNP Regional Command hasta makumpleto ang final report. Everyday po pinagre-remind po natin ang ating mga investigador, ang ating chief of police, lalo na yung kapag mga nag-officer of the day kami na mga officers. So rin-remind namin sila na kapag may nangyari, lalo na kung significant incident like this, ay kailangan mai-report agad within an hour, following the 113 and further. Kasi within yung sinasabi na 113 natin within 1 hour, sketchy. The next hour, following after the sketchy report, ay dapat nakapag-send na ng spot report. And 3 hours or more, within 3 hours or more, depende kung may progress, ay kailangan meron na silang progress report. Yung final report niyan, progress and final, last progress report and last progress and final report, kapag na-file na po ang case in court. Kagaya ngayon, meron na po tayong court and final report dito sa nangyari sa Del Gallego dahil na-file na po ang case dito kahapon. Sa ibang bareta, dagos man giraray na aldaw ang gigibo na send-off ceremony para sa mga atleta kang siyudad ni Naga na mapartisipar sa palarong Bicol sa siyudad kang Legazpi na mapuon sa bulan kan Marso. Sa impormasyon na hali sa DepEd Naga, gigibuon ang saindang aktibidad pagkahali mismo ni President Bongbong Marcos sa GMR Coliseum. Ang aktibidad kan DepEd ang aram naman subot kang Presidential Management Staff kun kaya nagkaigwama nin pag-urulay mapadapit sa oras kan aktibidad. Yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinukusog na puwersa kan Janan TV 38 Dagan News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang Sambuyang official Facebook page, Janan TV 38 Naga. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa Sambuyang official YouTube channel, Janan TV 38 Naga, para updated kita sa mga bareta asin istoryang bidaan Bicolano. Maski aldaw ni Sabado. Ako po, si Cristina Valenzuela, at inini ang Janan TV 38 Naga Newsbreak Weekend. The digital age is here. They warn us of a cold, efficient world where the human touch is lost to automation, but we refuse to accept that choice.
At Naga College Foundation, we believe the best future is one led by heart. We equip you with the skills you need to thrive. From our dynamic programs in finance and business to the hands-on fields of IT and engineering, through our vital health sciences, our justice programs in criminology, and the crucial roles of education in the arts, we cover the entire spectrum of tomorrow's workforce. Here, you don't just become future ready, you become a worker with empathy, a leader who understands that technology must serve humanity. Choose the college that prepares you not just for the job, but for the world. The future is here at NCF. Enroll at Naga College Foundation. Let us build a brighter, kinder tomorrow. Seeing clearly shouldn't mean traveling far from home. At Camsur Eye Center, world-class care is right here in the heart of Rinconada and the Bicol region. With advanced diagnostic tools, ophthalmology specialists, and a team that treats you like family, we bring expert eye care. From children's screenings to managing cataracts, glaucoma, and diabetic eye conditions without the need for long trips. Because your vision matters, and so does your time. Camsur Eye Center, world-class eye care just around the corner. Tanga diri ko nababay na GNN TV48 Naga. Kalma! Lumipat lang ang GNN TV48 Naga sa channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang scan at hintayin. Then, boom! Balik na sa GNN sa channel 48 mo. Para sa mga balitang nanguna at napapanahon, At sa mga programang suwak sa panlasa mo. tutok lang sa GNN TV48 Naga, Bida ang Bicolano. The future is a race. At Naga College Foundation, we don't just keep up, we set the pace and we change the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance, empowering the economy through mastering numbers and market. College of Criminal Justice Education, protecting communities with excellence and integrity. College of Computer Studies, coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future, you leap into it. Gain and demand skills fast, short, powerful, and flexible. Designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibilities, and micro-credentials to keep you ahead of the game. Ano, morag ka? At the Naga College Foundation Basic Education Department, we provide an environment where innovation is nurtured and resources promotes collaboration and discovery. Our students benefit from hands-on learning in cutting-edge science and technology laboratories, bridging theory with practical application. We maintain a supportive institutional framework, ensuring a safe, clean, and academically focused atmosphere for every student. Beyond academics, our comprehensive facilities, including sports, develop leadership, teamwork, and discipline. NCF is proud to be a LASSO accredited institution, a recognized mark of excellence and high-quality education. This is Naga College Foundation Basic Education Department. Changing the game. At NCF, we're all about that holistic grind.
hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry ready. Shoot to edit? Dito, from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF was the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills for the real world. Jika na ba? Ano, morag ka?